Siva ngoYoshua lithi iBhayibhile uthumela inhlola zihambe ziyohlola ilizwe. Ibali sonke siyalazi ke bagcwele uThixo uthume uMoses ayokhupha uIsrayeli kwaFaro. Lithi iBhayibhile waphuma kuFaro uIsrayeli kwaFaro wahamba naye. Lithi iBhayibhile ikhona indlela wayengabahambisa ngayo uThixo yayingathatha 11 days, kodwa wangabahambise ngalondlela ukuze bayofika kwizwe lesithembiso. Wabakhupha ngendlela abahamba kuyo i40 years. Apha endleleni kwahambeka wafa uMoses engekayofika kwizwe lesithembiso. Lithi iBhayibhile uThixo wathetha noYoshua wathi, Yoshua umkhonzi wami uMoses ufile. Malibonke igama lenkosi. Na wena ke qhubeka nomsebenzi bendiubeke kuye, thatha laba bantu uye nabo kwizwe lesithembiso. uYoshua emve bebambela umyalezo lowo eqinisekisiwe kuThixo kuba andisoze ndikushiye, andisoze ndikuyekele, endikumhlaba wonke endunyathele nguwe ndawunikela ezandleni zenu. Wathatha inhlolo zambini ke uYoshua wazithumela khona zihambe ziyohlola ilizwe yokuba eli lizwe bathi baya kulo lesithembiso ilizwe linjani, bazawungena njani kulo. Malibonke igama lenkosi. Now ehlola ke nxa zifikayo ke pha zafikela kwindlu yehenyukazi. Ihenyukazi ke xa ufunda kwezesilungu yi-prostitute. Malibonke igama lenkosi. Ngumuntu othengisa okanye oqashisa ngomzimba wakhe. Ngumuntu owenza ishishini nowenza ibusiness ngomzimba wakhe. Now ababantu ke ngoku bayofikela kumzi wentombazana enalo business leyo. Malibonke igama lenkosi. Now bonke abantu abekuhlaleni besebesazi baphaya wenziwa ibusiness elonhlobo. Malibonke igama lenkosi. Hallelujah. Wathi ke ngoku ukumkani wesixeko evi kukho inhlola ezifikileyo ezizohlola ilizwe. Wathumela kwindlu kaRahabu ukuba makakhuphe laba bantu endlini yabo ngoba bazohlola esisixeko. Waphendula uRahabu uthi ephendula, andikwazi kubakhupha ngoba abehambi labo bantu nithetha ngabo. Kwathi ngoba uRahabu kunento beyazi neke beyivile ngolahlanga lamadoda asuka kulo, wathatha lamadoda wawafihla erufini noma yena engaphili kakuhle kodwa waqonda lamadoda. Malibonke igama lenkosi. Malibonke igama lenkosi. Ebengaphili kakuhle le ntombazana. Andine no ndiyabona nje nowatanga xa ingena neplastic esuko shop nje sewenza idrosana kuthiwa wona ngela sisi uthengisa ngomzimba noma kwafumana icustomers na wenza idrosana. Into ebuhlungu elisikizi esixekweni sekebizwa nabo umntwana nje kuthiwa lowa uthengisa ngomzimba. Nalibonke igama lenkosi. Kodwa abangcwele sikhonza uThixo ongumenzi wezinto ekubonakala ingathi asinakwenzeka kumehlo wabantu. Malibonke igama lenkosi. Sikhonza uThixo osibuyisayo isidima somuntu. Sikhonza uThixo ongahlulekile. Sikhonza uThixo onekamva ngobani nobani. Malibonke igama lenkosi. Hallelujah. Ngabona nje sengathi sibahle ngathi sigconwana nje yesilande kunzima. Malibonke igama lenkosi silande emahlazweni. Njengoba uRahabu yena walandwa ukuqeshiswa komzimba, nathi silande kwesilandwe kuzikhonazi. Wakufika uThixo thetha lo wezulu isimo
isimo somuntu siyatshintsha. Ngalibonga igama lenkosi. Ndifike ngo98. Ndifike ngo98 apha eKapa. Ndisuke ezilalini la. Bazana badiyavuya xa ndithetha ke lali la bayazazi. Ngalibonga igama lenkosi. Qonda uba umzayi wakwayihamba i-distance engaka kwi-gravel road elalini. Qala uhamba la gravel. Hallelujah. Hawa yafuthi wafika esenasimali sakho uba umzayi engatshintshanga. Yendibane wana abantu xa beya kulalana. Xabana waxabana nomnye umshumayeli mina wafika wandithinga umshumayeli ezoshumayela. Athi suka. Suka ncebe man hayi khona ndenzela yona. Ndithaba usicala bethi kuxelele nje. Suka. Hayi bomayibonga. Umshumayeli. Nansi intente igcwala ngithe qhunga abantu uzawushumayela ntoni umuntu. Xa sekekhathazeke ngohlobo. Dadi nisajowena loo ndoda simayo ndizama ukucengana naye uba mayihle kulomsinda. Wathi unkosikazi wayo ngaphakathi emoto. Yo, thethe efowunini. Asondawo le. Yo, wakho ndawo enje. Yini imoto yami isentsha. Ekona manje wenye ingxaki ya. Niwuyile abazana ngabe befika abana bonke besebenzisa isimile man bonwabile. Umuntu ewadwa ngoba umuntu okwathinza nje. Thinza bongathi ufuna uqhumba usimayona manje ngikhoba nje. Hallelujah. Ngoba ndihamba nabo yana ndime edolobheni manje ngikhoba dimthi. Hallelujah. Ndafika ethuli phansi. Yakho ngoku ukhuma lefuna ufaka ibhuthini okwabaphi. Hallelujah. Now le ndoda yayibona iqona mama ndima ngokuthi ijoka ndoda awuzushumayela nje. Ngeke nje hlobo. Olo bantu zisendaweni nje but ushumayela wena. Hayi bakhona abantu abazoshumayela. Not way. Athi hayi bosicaka hayi akaloka engathethi lonto. Engathethi lonto. Sikala uyazibona musiyalwa uzoshumayela ntoni. Nathi yamaqala ngithethe ngalomile kwakuyi29 kaDisemba 2016. Ngangeba ndithi akuhlise empulpini waqala wahle. Ngalibonke igama lenkosi. Na ukufika kwami ngebazalwane 1998 apha eKapa ndifikele kwindawo yakwalanga. Ndafika ke ngondisuke la kwauya etown ke sisibusi phakuli yethu indawo. Yayinqabile into yokuya edolophini. That's why wafika sibekana netractor apha elalini ngoba ke siqabe lipe ehambayo. Now ndafika ke eKapa 1998. Ndafika eklasini sangabafana sababayi2. Ekabethu kwanishumayela besenqibini. Ngabafana sababayi2. Njengoba silapha eklasini abo mantombazana agcwele lapha eklasini. Bakafika abanye. Athi ngolo mfana sibahleli sobabili sicole ke. Eyini sibaye ukuthetha kwakhe lo mfo. Hayi. Thetha kamandi mali ndoda. Inamagama wesitsotsi. Ngoba ayinamba ngake ngifumana isitsotsi. Ngawubuyela elalini noko. Sengibabhida. Ndifumana umhlobo ngoku isitsotsi sinje. Esihle sinje. Uyawazi umoya kaSathane. Ngena lula. Njengoba sisola ngaka nje ukushumayela uKristu kodwa kwathi asayana umoya oshwini. Ndibana seke bhamba kakhulu. Sagoduka ngabuya the following day sabuya sahlala sababili futhi nomngane abayikho abanye. Sala sababili kodwa zathi nxa emveni kwelunch. Yathi le ndoda hayi ndoda selide lithuba. Singcokola. Khawuvele kaloku. Phila njani? Ngithi mina wathi kaloku sentsho. Sentshoka lo ubona iswele lali ngidaba maqala kaloku wena uthi uphila njani wathi mina nisuke emthatha emayuthi wayintuleza hlangu kodwa ayitsasithi i-glass ayiglass oba inxibe nalapho ikona bhuku ithandwa kwaZulu kwento lapho nebhanti lakhe ngayifika lekhulu nawo ndasasisayo nje yambona nje ba hayi mina ngisuke emayuthi mina ndilapha nje ngiphume enhlongweni ejele ngiphume enhlongweni mina beningumashaya wemoto imoto yankulu ngithiwa le ndoda nawo ngibalekisiwe nje bandilapha so thethe into zawathi kawuvele iqala ngaphi zawuvela nani
hayi namntakwethu suke lalini kodwa ke nathi babe sike sizebe igusha namntu sapoti samuveza nabathi nawo umoya obusela andindi uveza ubusela bakhe namntu iveza ubustandard sam bayigusha besizeba uthi igusha hayi manje intoni unoxela yona igusha libinyama nini yena bomo disappointekile lo muntu ile ndaba yami ani nami ndizamuveza bambusela bam mali bonke mayi bomotha abantwana bakakhathe bani bayonyawo abantu abangiphakamani babantwana babakhathe phakamani bantu bam yini bantu bam abantwana bomasande ababeza nomasande bebancinci sebezintombi zindala ngosezawungena kweshifting babuye nawo namawele hayi sibashayile isandla abantwana babakhathe haleluya hayi bentsima nibalekile bantu abamandi ndiyamfuya ninganibalekanga hlalani phansi amen mamela nalo mankeva wami webusha wafika bafana naye yagcwala iclass fika uScotteni balapha eKapa ngokuthi esihuqayo phansi bafike baklika bathi naye ndayinto ehlekisa ngokuthi ayinyama lesuka lemankeva kanti isuka emankeva le ifanele nokutsheba kangaka idla inyama bendakomo bendingene bendithethe kanti nomdiveza usela kulevel ya haleluya naw kukho izinto abantwana bakaThixo Nkosi yami mina bendifuna isitsotsi ndizogoduka naso nami ndifike ndibhambe xa ndifika apha nami thitshilizwe ndizame kodwa okwangihluphayo kuyo yonke lonto le khona umfana wafika naye ifana nathi esuke elalini wafika wajoyina nakho wasinyanzela wangena apha kuyo wabula waphambi kwethu ngoJuni njengoba safika ngoJanuwari ngoJuni amadoda bayisitsha Slovo kwelaxesha ayisitsha kakhulu ngakombala abantu bencila behlala eJubhox athi amajojo wabula waphambi kwethu caba la mfana bakhuthuze umuntu ngoku yathi siyobukela umlilo kanti la mfu khona phambi lamlilo bayibona ihlaba ayibulala ukuthi noqhiba unyaka naw bajonga abantu esidibanisa nabo mali bonke igama lenkosi na uYoshua ngoku wafihla inhloko qhubeleka mem uRahab waphendula wathi ewe ebekho amadoda efikile apha kwami phofu andiwazi ukuba abe evela phi na kambe ke ahambe ukutshona kwelanga kungekavalwa namasango edolophu le uthi la madoda ahambile kodwa behlele erufini yes andikhange ndibuze apho ayakhona andibuzanga uba yaphi yes kodwa ukuba niyawasukela ningawafumana ethetha lento nje uRahabi ezohlola wayezifihle phezukwendlu yes zingaphansi komqhapho owawubekwe apho yes ahamba ke lo madoda ngendlela eya kumazibuko eJordani esukela inhlola ezo avalwa kwangoko amasango ewe ngaphambi kokuba zilale ezonhlola uRahabi waya kuzo phezukwendlu wafika wathi ndiyazi ukuba undikhoyo ulinike nina elilizwe uvesi bani lo uvesi 9 uRahaba esenza yonke nje lento akayenzayo kunento akayivileyo uqonde kakuhle uba abazanga kubusiness endikuyo lana madoda angene apha namhlanje anomahluko kunamadoda endingena nawo kwibusiness lana madoda ahambe ibusiness kaThixo Funda mama verse number 10 bonke abemi belilizwe bayankwantya nini bonke abemi belilizwe bayankwantya nini boyika ngokude baphelelwe ngamandla sesivile ngoThixo enihamba naye bayankwantya abantu ngenxa yoThixo enihamba naye bayoyika now noma ndiphila lempilo endiphilayo ndisebenzisa elithuba nokuba ndisinde haleluya
into esindisa umuntu bazalwane i-decision yakhe. Nowe ungashumayela bani osuka eNigeria osukaphi, kodwa into ezabenza sinde indlela wena receive ngayo. Bonke babevile esihlokweni nokuba kukuThixo no-Israyeli bankwanja boyika, kodwa uRahabu i-prostitute yabamkela endlini yabo. Funda mama sithandazi. Verse 10. Sayiva nento yokuba undikhoyo walomisa ulwandle olubomvu ukuba niwele ukunduluka kwenu iphutha. Sayiva nento eyenziwe nguThixo wena emisa ulwandle. Yonke lento ifike kuRahabu yafike yanamandla. Bankosi yami, Thixo nguThixo nzima lo wabo bantu babo. Ngibonga igama lenkosi. Uba ntwana athi kule ndawo besinokufumana lo Thixo lo. Fortunately uThixo vele wathumela ihlula zazofi. Sivile ngoThixo wethu. Hallelujah. Sive uba uvele wamisa ilwandle nawe. Wonke umuntu lapho uyoyika. Kuphendukile nyukazi. Kukimisi ibivaliwe apha ngenxa yale ntombazana. Kukamadoda ebengasazonke ifamily zawo ngenxa yale ntombazana, kodwa wafika amadoda ahamba noNkulunkulu uthi sivile uThixo wethu. Funda mamaqhubezela sithandaza. Saziva nendaba